Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистыя Твоея Матере, преподобных и богоносных отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде сый и вся исполняяй, Сокровище благих и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, очисти ны от всякия скверны и спаси, Блаже, души наша. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь. И остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеющи сию Ти молитву, яко владыцы грешнии, приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом. Не прогневайся на ны зело, ниже помяни беззаконий наших, но призри и ныне, яко благоутробен, и избави ны от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы людие Твои, вси дела руку Твоея, имя Твое призываем, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Милосердия двери отверзи нам, благословенная Богородице, надеющиися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бо еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби мя даже в час сей доспети, прости ми грехи, яже сотворих в сей день, делом, словом, помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа, и даждь ми, Господи, в нощи сей сон прийти в мире, да востав от смиренного ми ложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперю борющи мя враги плотския и бесплотныя. Избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вседержителю, Слово Отче, Сам совершен сый, Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего никогдаже отлучайся мне, раба Твоего, но всегда во мне почивай, Иисусе, добрый Пастырю Твоих овец. Не предаждь мене крамоле, змиине и желанию сатане, но не остави мене, яко семя тле во мне есть. Ты убо, Господи Боже, покланяемый, Царю святый Иисусе Христе, спяща мя сохрани немерцающим светом, Духом Твоим Святым, имже освятил еси Твоя ученики. Даждь, Господи, мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовию Креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоею страстию бесстрастною, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни мя во время подобно на Твое славословие, яко препрославлен еси со Безначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, умилосердися и помилуй мя, грешнаго раба Твоего, и отпусти ми, недостойному, и прости вся, елика Ти согреших днесь яко человек, паче же не яко человек, но и горее скота, вольныя мои грехи и невольныя, ведомыя и неведомыя, яже от юности, от науки злы, и яже суть от нахальства и уныния. Аще именем Твоим клягся или похулих е в помышлении моем, или кого укорих, или оклеветах кого гневом моим, или опечалих, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииде ко мне и презрех его, или брата моего опечалих, или свадих, или кого осудих, или развеличахся, или разгордихся, или разгневахся, или стоящему на молитве ум мой о лукавстве мира сего подвижеся, или развращение помыслих, или объядохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавое помыслих, или доброту чуждую видев, и тою уязвлен бех сердцем, или неподобное глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленная согрешения, или о молитве не радех, или нощто содеях лукавое, не помню, та бо вся и больше сих содеях. Помилуй мя, Творче мой, Владыко, унылого и недостойного раба Твоего, и остави ми, отпусти и прости ми, яко благ и человеколюбец, да с миром лягу, усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое, со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Ти принесу или что Ти воздам, великодаровитый, безсмертный Царю, щедрый человеколюбче Господи, яко ленящася меня на Твое угождение, и ничто же благо сотворша, привел еси наконец мимошедшаго дне сего, обращение, спасение души моей строя? Милостив ми буди грешному, обнаженному всякого дела блага, восстави падшую мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениих, и отыми от меня весь помысл лукавый видимого сего жития, прости моя согрешения, едине безгрешне, яже Ти согреших в сей день, ведением и неведением, словом и делом, помышлением, и всеми моими чувстви, Ты сам покрываяй сохрани мя от всякого сопротивного обстояния божественною Твоею властию, неизреченным человеколюбием и силою. Очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избавити мя от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени мя светом лица Твоего, егда приидеши во славе, и неосужденно ныне сном уснути сотвори, и без мечтания несмущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину деятель отжени от мене, и просвети ми разумные очи сердечныя, да не усну в смерть, и посли ми ангела-хранителя, наставника душе и телу моему, да избавит мя от враг моих, да, востав со одра моего, принесу Ти благодарственные мольбы. Ей, Господи, услыши мя грешнаго и убогого раба Твоего, изволением и совестию даруй ми воставшу словесем Твоим поучитися, и уныние бесовское далече от мене отгнанно быти сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, и приими сию молящуюся за ны. Вем бо, яко подражаяй Твое человеколюбие молящийся не престает, Твоя заступлением и честнаго креста знамением, и всех святых Твоих ради, убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом, помышлением, яко благ и человеколюбец, прости ми, мирен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающа, соблюдающа мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в Негоже веровахом, Егоже имя паче всякого имени призываем, даждь нам ко сну отходящему слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темныя сласти, кроме устави стремления страстей, угаси разжения востания телеснаго, даждь нам целомудрение пожити делы и словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ. Господи, избави мя вечных мук. Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших, прости мя. Господи, избави мя всякого неведения и забвения, и малодушия, окамененного нечувствия. Господи, избави мя от всякого искушения. Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение. Господи, аз яко человек согреших, Ты же яко Бог щедр, помилуй мя, грядя немощь души моея. Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое. Господи Иисусе Христе, напиши имя раба Твоего в книзе животней и даруй ми конец благий. Господи Боже мой, аще ничтоже благо сотворих пред Тобою, но даждь ми по благодати Твоей положити начало благое. Господи, окропи сердце мое мросу благодати Твоея. Господи небесе и земли, помяни мя, грешнаго раба Твоего, студнаго и нечистаго, во Царствии Твоем. Аминь. Господи, в покаянии приими мя. Господи, не остави мене. Господи, не введи мене в напасть. Господи, даждь ми мысль благу. Господи, даждь ми слезы и память смертныя умиление. Господи, даждь ми помысл исповедания грехов моих. Господи, даждь ми смирение, целомудрие и послушание. Господи, даждь ми терпение, великодушие и кротость. Господи, всели в мя корень благих страх Твой в сердце мое. Господи, сподоби мя любити Тя от всея души моея и помышления, и творити во всем волю Твою. Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов и страстей, и от всякия иные неподобные вещи. Господи, весь сый, яко твориши, якоже Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшея Матери Твоея и бесплотных Твоих ангел, пророка же и Предтечи Крестителя Твоего, богоглаголих же апостол, светлых добропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых молитвами избави мя от настоящего обстояния бесовского, и, Господи мой, Творче не хотяй смерти грешнаго, но якоже обратитися и живо быти ему, дашти мне обращение окаянному, недостойному, изми мя от уст пагубнаго змия, зияющаго пожрети мя и свести во ад жива. Ей, Господи мой, утешение мое, иже мене ради окаяннаго в тленную плоть оболкися, исторгни мя от окаянства и утешение подаждь души моей каянней, всади в сердце мое творити Твоя повеления и оставити лукавыя деяния, и получити блаженства Твоя. На Тя бо, Господи, уповах, спаси мя. К Тебе, Пречистей Божией Матери, аз, окаянный, припадая, молюся. Веси, Царице, яко беспрестанне согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многажды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и, каяся, трепеща. Неужели Господь поразит мя и поче сие паки таяже творю? Ведуши сия, Владычице моя Госпоже Богородице, молю, да помилуеши, да укрепиши и благая творити да подаси ми. Веси бо, Владычице моя Богородице, яко отнюдь имам в ненависти злая моя дела, и всею мыслью люблю закон Бога моего. Но не вем, Госпоже Пречистая, откуду яже ненавижду, тая люблю, а благая преступаю. Не попущай, Пречистая, воли моей совершатися, неугодна бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святаго Духа, да бых аз отселе престал сквернодейства, и прочее пожил бых повеление Сына Твоего, Емуже подобает всякая слава и честь и держава, со безначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим и Животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, Благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородице Марие, милость Сына Твоего, Бога нашего, излий на страстную мою душу, и Твоими молитвами настави мя на деяния благая, да прочее время живота моего без порока прейду, и Тобою рай да обрящу, Богородице Дево, едина Чистая и Благословенная. Ангеле Христов, хранителю мой святый, покровителю души и тела моего, вся ми прости, елика согреших во днешний день, и от всякого лукавства и противнаго ми врага избави мя, да ни в коемже гресе прогневаю Бога моего, но моли за мя, грешнаго, недостойнаго раба яко да достойными покажеши благости и милости Всесвятыя Троицы и Матери Господа моего Иисуса Христа и всех святых. Аминь. Избранныя воеводе победительная, яко избавшася от злых, благодарственно восписуем Ти, раби Твои, Богородице, но яко имущи державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти: радуйся, Невесто Неневестная. Преславная Приснодево, Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша. Все упование мое на Тя возлагаю, Мати Божия, сохрани мя под кровом Твоим. Богородице Дево, не презри меня грешнаго, требующа Твоея помощи, Твоего заступления, на Тя бо упова душа моя, и помилуй мя. Упование мое, Отец, прибежище мое, Сын, покров мой, Дух Святый, Троице Святая, слава Тебе. Владыко Человеколюбче, неужели мне одри сих гроб будет, или еще окаянную мою душу просветиши днем? Се ми гроб предлежит, се ми смерть предстоит, суда Твоего, Господи, боюся и муки безконечныя, злое же творя не престаю. Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и Пречистую Твою Матерь, и вся небесная силы, и святаго Ангела, хранителя моего. Вем убо, Господи, яко недостоин есмь человеколюбия Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки. Но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя. Аще бо праведника спасеши, ничто же велие, аще чистого помилуеши, ничто же дивного, достойни бо суть милости Твоея. Но на мне грешнем удиви милость Твою, о сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет мя злоба Твоя ни изглаголаний благости и милосердию, и якоже хочеши устрой мне весь. Просвети очи мои, Христе Боже, да никогда усну в смерть, да никогда речет враг мой: укрепихся на него. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Заступник души моея буди, Боже, яко посреде хожу сетей многих, избави мя от них и спаси мя, Блаже, яко Человеколюбец, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преславную Божию Матерь, святых ангелов, святейшую, немолчно воспоим сердцем и усты, Богородицу сию исповедующе, яко воистину рождшую нам Бога Воплощенна и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог, и расточатся врази Его, и да бежат от лица Его ненавидящии Его. Яко исчезает дым, то и исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут бесы от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, и в веселии глаголющих. Радуйся, Пречестный Животворящий Кресте Господень, прогоняй бесы силою на Тебе пропятаго Господа нашего Иисуса Христа, во ад сшедшу и поправшу силы дьяволю, и даровавшу нам Тебе Крест Свой Честный на прогнание всякого супостата. О Пречестный и Животворящий Кресте Господень, помогай ми со святою Спожею Девою Богородицею и со всеми святыми во веки. Аминь. Огради мя, Господи, силою честнаго и животворящаго Твоего Креста, и сохрани мя от всякого зла. Ослаби и остави, прости, Боже, прегрешения наша вольная и невольная, яже в слове и в деле, яже в ведении и неведении, яже во дневности, яже в уме и помышлении, вся нам прости, яко Благ и Человеколюбец. Ненавидящих и обидящих нас прости, Господи Человеколюбче, благотворящим благосотвори, братиям и сродником нашим даруй, яже ко спасению прошения и жизнь вечную, немощных сущих посети и исцеление даруй, иже на море управи, путешествующим спутешествуй, православным христианам споборствуй, служащим и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным молитися о них помилуй по велицей Твоей милости. Помяни, Господи, прежде усопших отец и братий наших, и упокой их, идеже просвещаяй свет лица Твоего. Помяни, Господи, братий наших плененных, и избави от всякого обстояния. Помяни, Господи, плодоносящих и доброделающих во святых Твоих церквах, и даждь им, яже ко спасению прошения и жизнь вечную. Помяни, Господи, нас, смиренных и грешных, недостойных раб Твоих, и просвети нашим святом разума Твоего, и настави нас на стезю заповедей Твоих, молитвами Пречистыя Владычицы нашей Богородицы и Приснодевы Марии, и всех Твоих святых, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу, Богу моему и Творцу, во Святей Троице, единому, славимому, поклоняемому, Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, яже содеях во вся дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и нощи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностию, прекословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбытчеством, шелоимством, ревнованием, завистью, гневом, памятозлобием, ненавистью, лихоимством, сквернословием и всеми моими чувствы, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочие моими грехи душевными вкупе и телесными, имиже Тебе, Бога моего, всегда прогневляю и Пречистую Твою, имиже Тебе, Бога моего Творца, прогневах и ближнего моего онеправдавах. О сих жалея, вина себе Тебе, Богу моему, представляю и имею волю каятися. Точию, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молю Тя. Пришедше же согрешения моя милосердием Твоим прости ми и разреши от всех сих, яже их злаголах пред Тобою, яко благ и человеколюбец. В руце Твои, Господи Иисусе Христе Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй и живот вечный даруй ми. Аминь. Достойно есть яко воистину блажити Тя, Богородицу, Присноблаженную и Пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, благослови. Молитв ради Пречистыя Твоея Матере, силою честнаго Животворящаго Креста Господня, преподобных и богоносных отец наших, святого Архистратига Божия Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, преподобных Иова и Амфилохия, чудотворцев Почаевских, Антония, Феодосия и прочих чудотворцев Киево-Печерских, святых и праведных Богоотец Иоакима и Анны, священномученика Панкратия, священномученика Кирилла, преподобномучеников Патрмуфия, Коприя, тамученика Александра, преподобных Патрмуфия и Коприя, святителя Феодора, епископа Эдесского, преподобного Гавриила Афонского, священномученика Константина Пресвитера, ихже и память ныне совершаем, и всех святых Твоих, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Аминь. Живый в помощи Вышняго, в кровли Бога Небеснаго водворится, речет Господеви: Заступник мой еси и прибежище мое, Бог мой, уповаю на Него, яко Той избавит тя от сети ловчаго, от словеся мятежна. Плешма Своима осенит тя, и под криле Его надеющися, оружием объет тя истина Его. Не убоишися страха нощнаго, от стрелы летящея во дне, от вещи во тьме приходящея, от стрясшея беса полуденнаго. Падет от страны твоея тысяща, и тьма одесную тебе, к тебе же не приближится. Обаче очима твоима смотриши, воздаяние грешников узриши. Яко Ты, Господи, упование мое, Вышняго положил еси прибежище твое. Не приидет к тебе зло, и рана не приближится телеси твоему. Яко ангелом Своим заповест о тебе, сохранити тя во всех путех твоих. На руках возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу твою. На аспида и василиска наступиши, и попреши льва и змия. Яко на мя упова, и избавлю и, покрию и, яко позна имя мое. Воззовет ко мне, и услышу его, с ним есмь в скорби, изму его, и прославлю его, долготою дней исполню его, и явлю ему спасение мое. Спаси, Господи, всіх за молитву, всім Божої допомоги, покрову Царицы Небесної и ангела-хранителя ко сну. Спаси всіх, Господи. Господь сподобив, недільку пережили, завтра дай Бог. Всім благословення на новий тиждень. Якщо Господь сподобить, то зранку будемо також молитися. Спаси, Господи, ще раз всім ангела-хранителя.